tes.
Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu panopon dung trinitatis namar lapatan hasitul sadauni debata. Do topik pangaramotioni debata tu bangso na pinilitna. Atong taparade madirita marede mehita asan bukede nomor 14 ayat 1 ayat 1 ayat 3. Hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia na tu mempalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di papotohon ibana tuho ale jolma manangahan adengkan jala manangahan na luluan ni Jehovah sian ho imana mangulahun uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon jalamar pangalahu asrepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang sailehon matuhami rohana tugu nabadia pikiran nadengkan dohot rohana ringkas pasautun ulaun nadengkan sailehon dame tuhami asasonang hami mangulu di bagasan pangudingim semarsigatung tuhatam mahami maradupun saluhut musunami seramoti jala pargugoi mahami. Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salele
Patik ni debata di minggu sadarion, imasan patik parjolo doho lapatanna, patik parjolo. Ahudu Jahoba debatam nina debatata, dan jadi marakku pahu bahanonmu debatam, dia do lapatan ni, odo, ikonu biar rohatta jalahu molong, jalau pos minta debata, asamida nasa anak adong, atong ramang dugu kumahita asian Tuhan debata. Tatopoti madusata diadupan ni debata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon nati goran nami, na mangasahon asin roham na gudang hido. Saya si maroham mida sandok bangso nami, si samadusa nami saluhut na, saya sungguh lima rohan nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami, amin. Baga-baga ni debata tartingot tuasan ni dosata. Umoko pita gabi dua sado iba na tumada dua sadi bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita mar hite ibana. Asa ngapon mari debata na digijang. Amin.
Turupuk epistel di minggu tasadarion imanan yenet sian Evangelium Matius bidu 10 mamuka sanayat sada tol hastwa sia tajahama marsikat sorin ayat sada ina sadari luar ma Yesus sian bagasi lahudul tu pasir ni tao dungi gudang madi hatahon tunasida uhud pakai upama nin nama nalahu tu baliyat dosa halak panabur lahu manabur alayang kunadeba tutano na batu do madabu dinas besadia hafal tano jadi tibu matubu di bahena sebagas tano di sini. Angguna deba tu persiupi addo madabu laus tubu do akasiupi gabe dibisati ma emei. Hamu be akan amar pinggol hamu mai ima sahatna mertua do akan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Tidak kumaha persiautai songona hina tindak kunidong atas saha persiaon di sandok portibion rak mahita mandok au persea ide bata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ide bata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon di si Maria naga-bagabean sianton di porbadia andorang sagubuhan ido tu hata natu maun na bernit di pangumuman di silatus na mate terpajal do ibana di haup inor silang na tuat tu banua toru tutanom na mulak mangoli di hari patuluhon na manaik surgo lahundu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di simah ibana paima mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot dang ni halak nang mate dohot yang uduan nasora sudah amin.
Selamat hari Minggu ma di Hita Sudena. Tinting namasa di Huriata di Minggu on ima tanggal 10 Juli 2020 tolu. Parjolo dak dana nasorang. Di bahasa-bahasa hontu hatado sada dak dana boru di keluarga. Manahan ha siregar inang boru lumban gaul. Sorang nadi hari Sabtu 8 Juli 2020 tolu. Inganan nasida di Kelapa Dua Wetan wek sia. Paduahon Ronald A. Tampubolon inang boru Samosir. Sorang nadi hari Minggu tanggal 2 Juli 2020 tolu. Inganan nasida di Kelapa Dua Wetan wek sia. Paduahon manjakon gabe ruas nago. Mamuka sadarion tajakondo gabe ruas nago ruas na tamba ima perik pe hutagaol inganan nasida di lapangan tembak wek 5. Patoluhon ruas na tamba tajalodo gabe ruas ni Huriata keluarga Henry Nadabdab Ferawati boru manihuruk rap dohot sada bawa yanakon nasida naro sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo maringanan di Jalan Kelapa Dua Wetan wek pitu. Pak Opaton ruas na pindah. Mamuka sadarion pindah Huriado keluarga Kelvin Clinton Andika Manurung Nunut Mariana boru Sihombing. Inganan hian di Jalan Cibubur 2 RT 007 RW 002 wek 10 sada pindah Huria tu HKBP Bakom Celengsi Resort Celengsi. Palimahon pensiun Sintua dohot pajak konon Sintua. Hari Minggu 23 Juli 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado Paborhaton Sintua memasuhi masa pensiun ima Sintua Fritz Hotman Rumah Horbo wek 5 ala nanggok umur nasida 65 tahun dohot pajak konon gabe Sintua tu onom halak nang mandohoti learning calon Sintua. Dung sidung Parmingguan Patupaon ni Huriado acara ramah tama di KSM Gloria Lantai Sada nani dohotan ni parhalado dohot keluarga. Utusan ruas ganup wek sada sahat wek 12 utusan kor kategorial, utusan panitia pembangunan, utusan Dewan Konyonia dohot seksi, utusan Dewan Maturia dohot seksi, utusan Dewan Diakonia dohot seksi, dohot utusan panitia tahun profesionalisme. Pak Onopon pangojak konon ni Pandita HKBP Resort Cibubur. Hari Minggu 30 Juli 2020 tolu di ojak kondo Pandita Pos manai bahwa STH di HKBP Resort Bandung Barat Distrik Sapuluwalu Jabar dan Didei gabe panitia fungsional Hombartusi Borhado utusan Sian Huriata punguan kor ama partukuan perwakilan Sian Ruas dohot perwakilan Parhalado nani uluhon ni Pandeta Krisvandoli R. Harahap MTH. Papituhon Dewan Koinonia Retreat Remaja hari Rabu sampai hari Kamis 10 sia sampai 20 Juli 2020 tolu Patupaon ni Huriado Retreat Remaja maringanan di Puncak Bogor nani uluhon ni Dewan Koinonia dohot Pandita. Kebaktian Padang SPH Mamuka hari Jumat sampai Minggu tanggal 28 sampai tanggal 30 Juli 2020 tolu Patupaon ni SPH do Kebaktian Padang
tu Semarang Yogyakarta naniuluhon ni Dewan Marturia dohot pandita. Pawaluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyang ta aka ruas ni huria na di bagasan parsahitom songon naung tersurat di warta jemaat. Pelayanan Komisi Kasih bulan Juli 2020. Hari Rabu 19 Juli 2020 patupan ni huria do pelayanan Komisi Kasih di Ganuk Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Seksi pendidikan pinabotohon tu sude ianakon ni huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot SMPTN asa dipasahat tu huria fotokopi surat tanda kelulusan dohot diterima di perguruan tinggi negeri. Tingkat SD, SMP, dohot SLTA na mendapat juara sada 2 dohot tolu asa dipasahat tuhuria fotokopi rapot surat hatorangan juara sian sikola nabe dohot surat pengantar sian sintuawek dipasahat ma tu seksi pendidikan na lumambatna tanggal 27 Juli 2020 tolu. Pasiahon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 tolu hari ulang tahun HKBP Resort yang ke-44 tahun. Hari Rabu 19 Juli 2020 tolu patupaon ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Marhite tintingon pinangido tusude panitia asarenta mandohoti rapoti. Sabtu 20 sia Juli 2020 tolu seminar sehari untuk pra remaja, remaja, naposo bulung dan guru sekolah minggu etika Kristen pada era dunia digital. Songonima tinting dihita di mingguon Tuhan Yesus memberkati. Horas. Ede puji-pujian sian kor inahana.
Marede hita sambuk kede nomor 750 sia ayat sara dahutuna uhut papungu pelean.
Sameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani dibata dihita di minggu paonopon dung Trinitatis ima natar surat di Pesalmen bidu 55 ayat sada tolhastu ayat sia. Pesalmen 55 ayat sada tolhastu ayat sia hujau madita tapayutiut ma dohotakas. Ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian ali di bata di Sion. Jalagara rokku do tuho baga-baga. Ali si tangihon tangiang tuhodo ro nasa sibuk. Gumogodo aka alu-alu ni hajahaton asa au. Sayhuma manesa aka pangalasyon nami. Martua mahalak na pinilik mi. Jala niluasmi dumonok mangingaton aka alamami. Say pasabam marohanami binahen ni hinadinggan ni bagasmu. Jorom nabadiay. Tung nasok kaldo pangalusim. Tuhami di bagasan hati goran. Ali di batani hatuaon nami. Haposan ni saluhut ujung ni tanoon dohot laut aka nadawi. Hodo si pawojak akadolok marhite-hite gogom marhohos hagogoon. Hodo si paso hasak ni akalaut. Hasak ni aka galubang nai. Dohot oga-oga ni aka bangso. Jadi mabir ma aka partopi laut maradopon tadda aka nabinahen mi. Marolopolop ma dibaeko aka permulaan habisaran dohot hasudutan. Ido yanggo saat ni turbugi. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo mangihuton topik minggu didokdo di jamita cover nadong di warta didok disi pemeliharaan Allah bagi umatnya. Di hata batak didok pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna. Totua dong do nagabi odulan sian topikon. Molo didok pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna. Pitor martudu-tudu dohita tu bangso Israel nong pinilit ni debata. Bagaimanakah situasi orang yang dipilih? Orang yang dipilih pada dasarnya hendaklah ia mengetahui dia tidak ada apa-apanya kalau dia tidak dipilih. Imana parjulu. Napa duahon halak natar pilit unang manian antusiasnya sementara hanya ketika dia akan dan setelah dia dipilih. Sotung Holandisi orientasina bertanggung jawab ibana ditiki naung dipilit ibana alai ikodo terus manoktong ibana mangulau nadinggan. Bukan berarti kalau kita belum dipilih lantas kita berbuat seenaknya ataupun tidak bertanggung jawab atas pekerjaan kita. Alai ikonadong pangatusion adong surung-surung nih halak naung pinilit. Apakah itu dipilih menjadi bendahara? Apakah itu dipilih menjadi panitia pesta gotilon ala neng mar pesta gotilok kita di bulan 10? Apakah itu kita dipilih menjadi kepala bidang? Manang dipilih di batado kita gabe pembisnis yang sukses. Manang di diam kita dipilih di bata taingot ma surung-surung nih halak naung pinilit haruslah benar-benar dipertanggungjawabkan dan mengatakan di dalam dirinya di batado nama militau. Dang au najago ubay na au tarpilit disi. Kenapa saya katakan seperti itu? Sering sekali kalau sudah muncul pesta di negara kita untuk memilih, si pataulo do suku-suku roha, bahasa ibana tarpilit tadi. So nama lo ibana makatai, bo ibana tarpilit. So na boy dohono ibana nama lo, alai ibana na tarpilit. Dohono tama itu semua pekerjaan Tuhan.
Tetapi ketika seseorang tidak bertanggung jawab atas pilihannya, itu lain cerita. Nah pasti bertanggung jawablah untuk pemilihan itu sendiri. Dokma di bagasa dirim pangaramotion ni di batado idiau ubain naga behalak na tarpilli tahu. Maka tai taringo tu pangaramotion ni di bata amang inang wingo do ditiki masuk maau di semester pitu manang walu mai. Jadi makatatai madohot oma inokku udok masongonon ditiki mangan oma dang terasa teh ngasa hatau di semesteron neng tamak nama au senis titik baniku mak roma oma urip udo bangga ibana mandokon mabigi ana hudokoni ape pitor di doko do dihodo dang terasa dia terasa do hepeng nai tornina do tuau tiki jadi duku pikiri ido tutunian alai dibain ma embel-embel na dibain ma di ujung-ujung nai asa unang hirana daun niba alani i pitor di dokma toima ikon berengom mudo posisim ho buru pangguaran ho nu siakangan ho lakodo buru muse torina ikon boydo dipikiri ho aka ibotom iko boydo songoko mulu boy lubi siakko parsikolaan na pitornin nama alai ko ningotom mudo adi tung marsai tau haduan jaladang arong behepeng iko kodo bertanggung jawab di sini nama. Jadi dungu pikir masongoni sahat tu partikianon amanginang hurajumido sudinai holan alani pangaramotion ni debata. Semua itu hanya karena berkat-berkat dari Tuhan sehingga saya bisa berdiri di tempat ini untuk bermarjamita pe sudinai holan ala asini rohani debata. Coba kita mengingat flashback. Kalaupun kita mengingat ke belakang, tapi itu mengantarkan kita untuk mengucap syukur. Unang padelian nama jabarhu unangi. Ala ikonadong do puji-pujian tu debata. Ala nadakkea pangaramotioni debata. Gabi mabaik kita mitop hapor siawata tidak. Tapi ketika berkat Tuhan itu kita sadari memang terus-terus mengalir dalam kehidupan kita. Pitor adongma di rohata mandokon taidama gari aporik jupanga jabu jala leang-leang dapotan asarna bain inganan ni aka anak naninna. Sedangkan kita lihat bunga bakung di padang, dia tidak bisa mencari makannya sendiri. Tapi lihat, apakah dia terpelihara? Ya, dia dipelihara oleh Tuhan. Lama nguluta molo ditikion tadokon Tuhan godakian pergumulaku. Ingat, bunga bakung itu tidak bisa mencari makannya, tapi dia dipelihara Tuhan. Lama hita naung ganup tiki ganu pari godang hasusaan alai dipai baru dotor saporsiota molo tahap porsiai di batado na mangaramoti hita. Siapa yang tahu persoalan di sini amang inang? Tidak mungkin. Isi nama dokon padi tadang adong pergumulan na. Molo ditiki sermon di do molo di bola utok namion godang doa ke pergumulan torin na detong. Karena apa? Karena memang kita bukan hanya menyimpan sendiri, kita punya Tuhan untuk menjadi tempat curhat terbaik. Itu dia. Tempat curhat terbaik adalah Tuhan kita. Di do di edekan dia hanya sejauh doa. Dan pola dau-dau kita na ikon, maaf untuk orang yang suka pergi wisata iman. Dan pola ikon dau ibana tu Jerusalem asa dia lusi Tuhan tangyang na. Dan pola ikon lau ibana tu salib kasih nadong ditarutungi asa ditangyon Tuhan tangyang na daw. Dan ikon jolo lau ibana rit tu Bogor tu puncak asa dohonon dia lusi Tuhan tangyang ta. Tapi berdoalah dengan sungguh-sungguh. Jangan-jangan kita pun berdoa setengah percaya. Tapi berdoa dengan sungguh, ingok masongon padohan ni Raja David parpesalmen hobar tutur pukon, songon di bagasan edina di dok, ali si tangihon tangiang, tuhodo ro nasa sibu. Ima di ayat 2. Ali si tangihon tangiang, dia mendengarkan. Unang jumolo hita curhat tu akadongata.
asa tu Tuhan. Sotungi. Unang jumolo hita curhat tu manang isi pei, termasuk ama tu inata, ina tu amata. Tu Tuhani jolut dokon pangiduammu. Kita tidak harus mengalopit tangan na manginang ketika kita di dalam pergumulan. Atik na diperdelada do hita. Sotung ditabrak puso kan, manang kol diesel hita holan alani. Ala Kriste dua martangiang dua lo menyeberang, dipipik matong si malolong na mardelen. Amadang dito pun mobil level gado nasing kan. Alani ko berbisuk do hita, berdoa di dalam hati kita karena dia mendengarkan. Tauji mamang inang. Ditiki adong ma sahala ama modding. Ubain ma ama jo modding ate. Ala ina perjamitana. Jadi Roma inat tahun. Pitor jumolo dotong ibana curhat tudonganna. Tiki curhat ibana tor didok ma. Ida porsuk nai HP songono nate molo dung modding amataniba torina inat tahun ma. Ala topek dijolokan inahanna. Jadi alani parsahito dotong marujung golu amat tahun. Bereng ma ya anak konope geleng-geleng dope sude inna. Maksudna ala pardaging na mek anak-anak. Dang naikon 3 bulan o 4 bulan nate. Ala kurus-kurus napogus dotong alakon. Napogus alai keluarga na namora. Tiki marsahip boy do diurupi ka keluargana. Jadi Roma tong dongan nyon nama bigi alu-alu ni inat tahun. Secara otomatis kita akan berharap dia akan mendapatkan pemikiran yang semakin kuat ketika dia akan curhat ke temannya. Apa ya mana mas do inat taima? Ima kan godang do keluarga namora. Bahasang di bukot penang torin tong. Hamu majo amanginang. Apakah posisi orang yang kita ajak curhat sudah menjamin kelegaan atau dia mau mendengarkan kita? Belum tentu. Belum tentu juga. Jangankan dulu untuk membantu, hanya kesediaan mendengar pun terkadang kita kadang tidak mendapatkan itu lagi. Alanya haditiki curhat hita ibana mah buka Facebook do atara tersip. Jadi manat kita saat tu si Tuhan tidak pernah diam ataupun tidak pernah menutup telinganya untuk mendengarkan setiap keluhan amanginang saya dan kita semua di tempat ini. Holani hibul rohata mengadop tu Tuhan asa dilihat tu hita hasonangan tiurni pikiran. Maaf saya tidak akan mengatakan pertama sekali alus di tangiangmu. Hagugu odo jumolo kelegaan hasonangan do di pasahat. Adong luapan hati yang keluar, maka disitulah kita merasakan bahwa Tuhan itu sangat baik mau mendengarkan doa-doa kita. Molo martokar ma amata do inatai sarana bergumul mai bana taringo tu yana konna apedang diboto amatai tu amatana ibana curhat dihitiki belum tentu ditangihon. Oh naki muruk-muruk do tuau torinana matai dotong so nari ho neng mandokon taringo tu geleng dang suman torina kan. Artinya suami juga terkadang tidak mendukung apa yang mau kita curhatkan itu. Maka tempat yang paling tepat adalah ingok ma debatata si tangihon tangyangta molo marsako molo lasroham ingok ma pangaramutio ni debata tidak pernah terbatas sampai kapanpun itu. Ingok mama nang sadi hari pei 24 jomik kondi tangihon do hita. Didok do di Pesalmen 120 sada ayat 1 opat dang tagamon nok matani si jagaho ida madang olonok matani jahuba si jagaho jahuba do parlinggo mammu di labung ni tangammu siamun ninna. Jadi memang betul-betul parmuduon na tuhita. Jangan sampai kita meragukan kehebatan kuasa Tuhan. Didok di ayat naparpudi ayat waludo ayat sia hodo si paso hasak ni akka laut dungi dia ya sia didok. Jadi mabiar ma akka partopi laut maradop pon tadda akka nabi Nahmi marolopolop ma dibaheko akka permulaan ni habis saran
dohot hasudutan ninna. Bahwa nakoda yang baik itu, yang bagus itu, yang hebat itu, kalau dia tetap bisa bertahan ketika ombak begitu kencang. Pilot yang hebat itu jika dia bisa mengatasi segala permasalahan ketika dia membawa pesawatnya. Semua itu sama, setiap pekerjaan sama seperti supir juga. Maka apa yang mau kita lihat di sini? Parmuduni di mata dang holan di darat, di laupe, dohot di udara. Sudi doi pangaramotioni di mata takas do taida di parngoluata. Maka apa yang harus kita lakukan? Nyanyikanlah terus nyanyian bagi Tuhan. Pujilah Tuhan. Adong do halak satabi nama pitung, nama oli mana porsea tu de bata. Jadi Kristen do di KTP, tapi dia tidak seutuhnya Kristen kalau kita perhatikan dari gerak-gerik kehidupannya. Dia dehon iba nama ede puji-pujian. Lagu pop rohani do di edehon. Olo do rata botoi. Allahku besar, kuat dan berkuasa. Indah kan? Molosongin normal natong. Imana mapitung? Aladang porsea ibana dipaksa ibana lau mangiton Yesus. Gabi di deon ibana ma. Allahku besar, kuat dan berkuasa. Katanya torin na matong. Di ba ini mana embel-embel na? Karena dia merasa hira si Thomas. Dang porsea ibana moloso nidana. Imana masa. Padahal kita sudah melihat, mana ada petani yang melihat tumbuh-tumbuhan yang ditanamnya, dia tahu kapan 1 sentimeter itu akan naik dan bertumbuh berkembang. Tidak ada yang tahu itu. Yang tahu siapa? Tuhan kita. Doson songonido nang bohape pangarorot pangabing ni sada ina tu yanakonna. Dia tidak tahu kapan panjangnya ini tambah, tingginya anaknya ini, kelebar ke samping, ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah. Dia tidak tahu itu. Tapi Tuhan yang tahu tentang perkembangan, pertumbuhan semuanya. Maka kepadanya lah kita datang. Dungi holan itap ni nalaho makamulatehon dohot nalaho mandokon alesi tangyon tangiyang do parpesalmen. Tidak. Dia juga mengatakan gumogodo aka alu-alu ni hajahato nasau. Say huma manesa aka pangalusyon namin nina. Yesus itu memberikan keselamatan kepada kita dan dia menjadi tebus dari dosa yang telah kita perbuat. Lasia doroha molodung di dokon amat tatu inata. Doku maafkan kau mak. Torinna kan? Ape memang tohodo inataina salah. Apalagi ma molo tayuton misalna amang inang ulaun nabadia tayingok dora hata-hatana kan nanidok na disi mangasaon hatani Tuhan Yesus dohudok Tuhamu pos marohamuna nung ngase sasaluhut dosa muna marhite-hite guar ni debata ama dot anak dot todi porbadia. Jadi mangasahon hatani Tuhan Yesus doninna. Kita diampuni itu adalah anugerah yang terbesar. Sedangkan kita dimaafkan oleh orang sekeliling kita karena kita berbuat salah, itu juga sudah syukur sekali. Karena jarang sekali orang yang membuka dirinya untuk mau menerima temannya walaupun dia sudah salah. Gari ada molodong salah dongan napi torartop do di makusibi matongon. Beri makan torina. Dia susah untuk menerima kelemahan atau kekurangan orang lain di sekitarnya. Tapi Yesus itu mau menerima kita dengan tangan terbuka. Dan dia memberikan pengampunan kepada kita. Karena dia adalah yang menghapus dosa kesalahan kita. Dungi di hati dakon Raja David do. Martua mahalak napinilit. Jalan ni luas midu modok mengingatton aka alamamininna. Amanginang sesakit hati apapun kita kepada satu punguan kita, marilah tetap dekatkan dirimu ke persekutuan. Jangan jauhkan dirimu ke persekutuan. Karena ketika engkau datang ke persekutuan dan nalahoholan sebatas mabain tabba bilangan ni dongan niba, tidak. Tapi mendekatkan diri kepada Tuhan,
molo maul murape halak mangatusi taringo tu iba manang iba maul mangatusi taringo tu parohon ni halak. Tujuan kita datang ke pegunungan itu adalah untuk memuji, memuliakan Tuhan, mendekatkan diri kepada Tuhan. Martua ma akan mangingani bagas muninna sai hudo puji-pujian nasida. Unang tinggal hon parpunguan. Molo masuk kita tuh parpunguan, unang maneyang pakilala ata. Suka-suka datang atau tidak. Toy mak na penting sehali sebulan roiba. Omma konsep ni halak naso makarikoton organisasi. Paingok madirim organisasi do na betul-betul kita pentingkan di dalam komunitas kita hidup sebagai makhluk sosial, bukan sebagai makhluk individu. Karena kita terus akan bergaul dengan orang banyak, maka bergunalah untuk orang banyak dan bergunalah untuk setiap punguan natah dohoti di inganat tahun tarlumobima di bagas joroni di bata. Posrohata nasokal doibana dia lusido akatang yang tahari koton ma rotu bagas joro dot akapar punguan ni halak Kristen na asing. Amin martangia kita. Mauliate rohanami tu adopanmu ale Tuhan dipangiring-iringomu dihami nang dipangaramotionmu di ngolunami ubay nabui hami Tuhan marsaur dohoto di parmingguon manugoton dinarap mamuji hodot manangihon berita nauli paingot hami taringut tu pangaramotionmu paingot hami ay hudu si tangihon tangyang nami asa torus hami ro tuho jalo pasatami ganup alu-alu nami dohot roha mauliate ala hodo Tuhan nami napatut si pujion di ngolu nami ali di batama nami di narap marpung hami di bagas corom totu ingot tami do akan nanang si hobason dohot namasa di tonga-tonga ni huriam Tuhan di lehoko pasu-pasu di basa-basa hoko sadada danak buru tu keluarga ni amang manahan hasiregar inang boruluban gaul dohot tu keluarga ni amang Ronald atapobolon inang boru samosir tungho manggoilas ni rohana sida Tuhan udut malas ni rohana sida marhite hai pason na pinasatmu tuda danaki dohot tu inata ali di bata manami suang songoni Tuhan dilam nanatamba ruas ni huriam keluarga Henry Nadabdab inang boru manihuruk rap dohut sada bawa yanakon nasida narosian HKBP Sutoyo Tuhan paingot nasida di akananang siobasan nasida di hari koton mapar punguan di huriam do pakobasion na asing asa taruli pasu-pasu nasida Tuhan gabe keluarga sitiruon tuaka humaliang na boy nasida Tuhan beradaptasi tuaka dongan na nadong diwek ni nasida suang songoni Tuhan dina gabe ruas nagok imam perik pe utagaol gabe ruas ni wek 5 toktong homat dongani nguluna Tuhan asa gabe ruas na burju nasida ali di bata amanami suang songoni ruas na pidape keluarga Calvin manurung inang boru si hobing toktong ho Tuhan na mga ramoti nasida di dia pe nasida Tuhan nagabe ruas ni huriam asa ho toktong namang kuilas ni rohana marhite akaparmuduomu di parkarejuan nang di narikot si pangan sinumon si ganupari ali di bata amanami di akapakubasyon nami pe Tuhan di dewan koinonia naikon masa punguan lansia ganupari Selasa sermon remaja na posobulung ganupari Jumat dohot parheon remaja na posobulung secara khusus naung masa di tanggal 15 Natuari dohot di ari sadarion badminton eksternal Tuhan lehon rohadame di akka peserta nama dohoti ulaoni lehon Tuhan dame tu akka panitia naung pinili mi asa marsadani roha nasida patu paun nauli na denggan hipas nasida Tuhan di bagasan partodionna nang hipas di bagasan pamatang ni nasida songoni nang punguan na masa di huriam pe Tuhan na boy idon nami akaritrit remaja dot kebaktian padang SPA ho Tuhan nami na mga ramoti ulaoni asa denggan tiur salut na mardalan moloborhat pe sian huriam HKBP Cibubur
manopot inganan nanaing si tujuan nasida di bagasan hai pasom manasida mulak tu inganan namion muse ali di bata manami nang punguan manang seksi sending dot seksi sosial sudi Tuhan na makobasi di huriam dongani nasida nang dohot komisi kasih seksi pendidikan asa taruli pasu-pasu Tuhan na makobasi dohot nani hobasan ni nasida. Secara khusus Tuhan martangia kami tu akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inang M Sitorus boru manurung amang B Sinurat dot sude Tuhan na sohugwari hami tok tongho Tuhan na mangalon hai pason nang hamamalum tu nasida las rohanami Tuhan majaha na adong di wartanami molo adong ruas ni huriam na di bagasan las ni roha alani di leoko gajang niumur na marulang tahun hatu tubu dohot na marulang tahun pardongan saripeon lehon gajang niumur dohot hai pason nang habisuhon lau mamilangi akka pasu-pasum udut las ni roha nasida Tuhan jala paingot hami lampadonok kodiri nami tu adopanmu nang akka pesta gotilon hari ulang tahun huriam dohot tahun profesionalisme pe na uduti kami terus marapot lau patupahon di pangaradion nami dongani panitia Tuhan nang sudi ruas ni huriam asarap masih tu pahak kami Tuhan tau sangat diguarmu masa luhut na akan naboi hutupahi hami martaba-taba malas ni rohanami di nama ngalean pinuci ma guarmu ale di bata mangasaon anakmu Kristus Yesus si palua kami martangia kami tuho amin. Mari di mahita huta pasa ma pelean tujulu. Di perdagangan Yesus di joloku olong ditami Tuhan
peleata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggandot na sa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho para siya kami peleanon, pati bulhon harajon mo, di tonga-tonga ni huriam doot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni si leho-leho mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gidjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gidjang, lehon matuhami sadarian hanguluan siapari, sesa manusa nami, songon panisa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama, disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon ma damina tutodim.